J'ai failli mourir pour impressionner une fille dans sa piscine privée un soir d'été qui semblait si paisible au début. Elle s'est dévêtue lentement devant moi et je l'ai suivie sans savoir nager, poussée par une arrogance juvénile aveugle. J'avais cru que ma taille imposante me sauverait de la noyade, pensant pouvoir simplement flotter sur le dos comme un rocher immobile. Mais la réalité a frappé avec violence quand elle m'a éclaboussé au visage pour jouer. La panique a pris le dessus instantanément, transformant mon sang en glace tandis que je commençais à couler dans les profondeurs bleues et froides de l'eau. Elle pensait juste s'amuser sur mon dos, ignorant totalement la terreur qui me paralysait alors que mes jambes battaient désespérément sans avancer d'un centimètre. J'ai senti le poids de l'eau m'écraser contre ma poitrine, rendant chaque respiration impossible et chaque seconde interminable dans ce silence aquatique terrifiant. Je l'ai repoussée avec une force désespérée pour me libérer de son emprise accidentelle et j'ai crié pour appeler du secours, mais mon gosier était trop sec par la peur pour produire un son audible au-delà des vaguelettes. Elle a fini par comprendre ma détresse réelle et m'a sorti de l'eau juste avant que je ne me noie vraiment, mes poumons brûlants comme si j'avais avalé du feu liquide. Je toussais violemment sur le bord de la piscine, tremblant de tout mon corps tandis que les souvenirs de cette mort imminente hantaient encore ma vision floue. Soudain, toutes les lumières se sont allumées dans la maison voisine avec un claquement électrique strident qui a fait sursauter nos cœurs battant à l'unisson. Un homme est arrivé en courant sur le patio humide en demandant ce qu'il se passait d'une voix grave et autoritaire qui résonnait dans la nuit silencieuse. La fille, encore sous le choc mais rapidement revenue à elle, a dit que tout allait bien pour calmer les esprits et lui a ordonné de rentrer immédiatement sans poser plus de questions sur notre état pitoyable. Je suis resté allongé sur le béton froid, regardant les étoiles au-dessus de moi en réalisant combien j'avais été proche du néant éternel à cause d'un simple désir stupide. Mon corps était couvert de frissons incontrôlables alors que je comprenais enfin la fragilité absolue de ma propre existence face aux éléments imprévisibles de l'eau profonde et sombre. Pensez-vous que j'ai été trop stupide pour prendre un tel risque inconsidéré qui a failli coûter cher à ma vie entière ?